Ni zo 'ba an istreg. An istreg bet ar fin a zo ar c'hanol a zo e-kreiz aze e Kaing, an istreg hag an tu-mañ, hag beg an istreg en tu arall, pal o kwall. Tro ster an Intel e chom bremañ un 40 bennak a embregerezhioù, lec'h ma oa ur c'hant bennak e mare Muzud-Kour. Ni a labour get ich a zo ganet er mor, a zo desavet er mor, quoi, hein. Hep c'hoari get an natur. Evel, evel e oar mab-den ober, re alies. Ba en ul labourat get an natur, pa vez doujet ouzh an natur, omp deuet a-benn bremañ da, da adlabourat en ur mod normal, get ur merventi normal reoliek ivez, quoi, hein, per normal, quoi. Mont a ra ar chanter war, war krouiñ ul label bio peogwir ar gudenn gant an triploid n'eo ket pa vez labouret gant triploid n'eo ket strikt lakaat war ar war ar panereur, war an nij, n'eo ket n'eo ket strikt lakaat war-wel e vez graet gant triploid. Amañ ba e vez desavet daou daou seurt istr, hein, an istr plat hag an istr kleuz, hein, hag a vez dielet amañ. D'ar mare-se hag ar blez ba e vezont ba dispartiet, gobariet hag lakaet miret en oglennoù diveuzus er-maez aze evit bout prest da Nedeleg peogwir e mare Nedeleg n'eus ket amzer da goll evit tennañ an istr er-maez hag an deur o lakaat er panereu ha bout kaset d'ar pratikeù evit ar gouelioù. An istr, an istr plat, hag a zo an istr naturel bah, tout, ar, tout an eau d'Atlantel, hein, forzh penaos dija, hag a oa quasiment aet da get, hag a zo o adkemer e plas e lec'hioù evel acheter an Intel, hag e lec'hioù all ivez. Ret eo ober war-dro an istr, àr-dro tri blez, a-raok a-raok dezhe da vout prest da vout dierzhet ha debret. Desebrant am eus a goar un Intel. Mais selaou, me vil rar dud, je suis nitra d'ur dud-se sur hein, mais Charentais a dud-se hag a de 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 se sa ou istr en main, a gwaz gete ar leur de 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 vro Maren, hag lar Maren Oléron hag ver e bochot-chiron a ver en main beurek. Emañ an istr a goar un Intel, lar an gevebe. Ah, vous savez, hein. Alors tu vois. Labour zo aet da blez, hein. Graet eo ober war-dro war-dro an istr ul labour bemdeziek eo benn ar fin kañ, hein. Ret eo mont war ar parkeier, dispartiañ anezhe, gobariañ anezhe, ober war-dro ar munut da gentañ-penn. Ul labour bemdeziek, bemdeziek.